Perumahan Taman Dugusari, Banjar Dugusari, Sesetan, Denpasar Selatan. Saya menceritakan tentang Blesti khususnya. Waktu itu kalau nggak salah sudah 15 ya, 15 hari yang lalu. Itu mungkin saya kecapean karena saya akan di proyek juga kan, ya. Terus kena debu, akhirnya saya kena batuk pilek, Pak. Kena batuk pilek keras. Bahkan saya sempat demam itu, cepat demam. Kan saya mulai dulu sama yang gini-gini itu saya nggak percaya. Gitu. Aduh, apa yang males gitu. Akhirnya saya periksa ke dokter. Terus nggak sembuh, tambah batuk. Akhirnya saya ke pulmonalis, dokter paru-paru. Saya minta diobat pakai abuliser itu supaya mengeluarkan dada itu. Ternyata tetap aja gitu loh. Batuk sampai saya kurus ini, Pak. Biasanya saya gede badan saya kurus habis itu. Terus kok istri saya tak lihat kok sehat-sehat aja gitu loh. Gitu. Pak, coba aku tak minum aja dah. Saya minum 4 kali. Astun Gare alhamdulillah itu langsung beres. Tapi saya malah marah. Marahnya apa? Loh, saya kenceng marah keluar darah. Waduh, kok ini batuknya sembuh, dikasih penyakit lagi nih di sini gitu. Marah saya itu, iya. Darah. Iya, keluar darah terus sama kayak kerikil-kerikil gitu. Oh, sakit Pak itu. Marah saya sama istri saya. Apa ini kok malah ini sembuh tapi malah dikasih perut sakit, ini kenceng gini gitu. Pak Agung waktu itu ada. Saya mau jadi saksian foto, marah saya. Wah, orang sakit saya kok mau difoto gitu ya. Datang ini sama Juru itu ya, datang di rumah itu pengalaman saya. Iya, nggak mau juga saya. Orang aku sakit kok diginikan gitu saya itu. Nggak mau lah gitu. Tapi toh akhirnya saya percaya mencoba Blesti. Saya bahkan sekarang tiap hari Blesti aja. Sudah itu dia Blesti. Astun Gare alhamdulillah mungkin produk ini yang tak dukung. Padahal saya banyak produk-produk itu, tapi saya nggak selalu mendukung. Bahkan sama istri saya aku bilang, kalau yang ini tak dukung, Mas. Gitu. Iya, gitu. Artinya penyakit Bapak 2 disembuhkan artinya, Pak. Itu dah. Batuk dan Iya. Sama kencing batuk. Iya itu. Tapi kan waktu itu bareng-bareng, Pak. Saya sakit semua, kencing kok keluar darahnya gitu. Jadi aku ya, waduh kurang ajar kali aku bilang gitu. Jadi saya itu kok disiksa ini. Batuknya sudah sembuh, kok langsung yang gini kena gitu loh Pak ceritanya. Tapi Astun Gare alhamdulillah sekarang sehat. Makanya saya sekarang rajin minum ini. Gitu ya. Dan kedua, saya juga percaya sama ini loh Pak. Apa? Tablet yang nyatol itu ya. Oh, ini panas. Iya, tablet itu yang itu saya percaya. Buktinya saya itu dulu nggak punya penyakit. Mungkin apa yang disebut apa? Ini kolesterol mungkin. Ini kok dipakai sholat setiap hari di sini sakit apa? Gara-gara begini, istri saya ini membeli kulit kerupuk tuna Pak. Jadi saya ngebut makan itu, wah ngebut terus tak kebut ada 2 bulan kalau nggak terasa. Loh, kok kena gini itu? Tak obatin ini, Astun Gare alhamdulillah sembuh. Gimana caranya, Pak? Ventilatornya. Tempelin aja gitu. Itu punya anak ngajarin tak tempelin gitu di sini. Iya, sembuh Pak. Coba kalau nggak percaya. Iya. Oh, sama dengan chipnya nggak dicabut. Iya, itu tak cabut, sama ini ya, kaki. Iya, tak tempelin ke sini. Sembuh itu. Iya, sembuh. Saya buktikan. Makanya saya percaya. Dan saya sekarang paling boros pakai ini. Tanyakin istri saya itu juga mau habis. Yang ininya juga saya suka ini. Sama tisunya saya kualin rajin, dikit-dikit pakai. Kan kadang-kadang mata saya gatel. Pak, daripada nanti kena COVID kalau digosok pakai tangan kan takut kan? Pakai itu tiap hari tak pakai itu biasanya. Batangnya hilang sekarang. Alhamdulillah Astun Gare itu pengalaman saya pribadi itu dia. Makanya saya boros ini. Ini sama itu saya boros itu pakai itu. Terus selalu pakai untuk anak-anak saya itu. Itu pengalaman saya gitu aja. Jadi